Neli si achicho slogan. Kadokave aphan neli labangso lamthe jai kepin pen Karbi tangte Karbi pu atok ano pen Karbi a-ong ali pakachechini pini dak ahongjai along kedo-an atum aphan neli ning atum pen kurvangthu nangpajirlo, kardom. Alam ke ilitum kadokave ta chinilo, pini kopisi dak ilitum kachetong nangkok ma, laso phelangpi aklam lo, pon ilitum kadokave ta chinilo. Ili Karbi kesung keboi kachechak un-e ajoine si nanglitum kam suri do-an tame ladak nangli chetong pen amena mena akham, mena mena aksai son suri do seme dak nanglitum vanglo, laso apotsi ako neli ning aklong pen nanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Neli men Rahul Teron lapen neli Umrongso Dima Hasao NC Hills pen si nelitum vang. Lasi penang nelitum ke mathaji, hadak a-Karbi, hadak a-Karbi pusitame nelitum NC Hills a-Karbi kematha ke lahelo. Ladak si nelitum ape apulo. Karbi tangte Karbi nang-o megi isivet. Dak ke dhorom song party chipupe pinsi itum pini ke Karbi Amei pu jong pusi kadokave pen ta nangchetong dolo lele. Ning arongpiklo. Lasi alam abangke kadokave ta chinilo. Ilitum alongri, ilitum ahem along bang aso bahar pen kevang keche kebe atum dak phelangpi along, laso PGR, VGR alongle along nangkedothip. Aphong aphong, aphong aphong, arni arni, achiklo achiklo, aningkan ningkan ta laso eviction po. Eviction po, eviction po pu. Laso kachonghong, kachonghong ansi ilitum abangke emethang ahem arlo along anta me ilitum asongjapo, songjape atum areng ahu avi aphi bu nanglo. Lasi laso aning kechekhang un-e pensi kedamtang dak Kheroni punon, Diphu kachesong punon, nohok setame Karbi akhei akesung lo pulote nelitum Umrongso a-Karbi mate NC Hills a-Karbi ke nelitum ke nang-arjapdun thipji, lapen non kevangji lang ta nang-arjapdun thipji lang. Nelitum ahokpet nang, nelitum hadak NC Hills a-Karbi kedodun ke nelitum ke Umrongso along anvet lo, Umrong apam along si nelitum dodun chom. Setame nelitum hadak arat atum pusitame nelitum Karbi Anglong East West a-Karbi aphan emethang a-guardian chematha si nelitum hadak kedo atum ta ning chepite kaiketa. Nelitum kesung keboi do-an setame Karbi Anglong nanglangji bo. Karbi Anglong nanglang pon pote nelitum ta chunji bo, chokji bo, lasi kaiketa chematha. Lasi pini ason son amei abang ilitum ning cherong meme lapen ehi mathadam pulote ilitum kopisi la-an ilitum keduk kesung pen arve arni chechak nangkok ma puke ilitum alongle phelang serang long. Non le ilitum chesongse pate arni kevangji arni abangke itum aso asu ave ave abangke kesungsi dobompo. Lasi neli kaiketa ningje, ilitum ha neli arjudun longlo pu pen laso Hemprek kangthim a-political tin, asongja tin, a-organization tin ta laso Hemprek, Hemprek abang kaiketa ningje kailo. Seta neli jongjong pate neli kamatha dam ateng pute lahelo. Hala Hemprek ke ilitum lake long pending issue, ilitum lake chesongvek nangpo. Setame hong pen ilitum kengkam chejorji aphrang dak hem along kopipi akesung ma labang chepajokdet si ilitum kaprek abang step deng nangji. PGR VGR alongle katharli aphan ke Supreme Court pen ta order dolo, lapen ke aron re pen seta latum kedo pu ta kadokave kethe keding law and order pen chenglok Supreme Court, High Court kadokave atum ta chini. Tangte pini chonghoi si Pini anta, pini anta eviction un-edetlo. Eviction mek nangpo lake, lasi kadokave dak nangkedun an ke, Karbi avi, Karbi a-ok, Karbi tangte Karbi pu kedo atum an si dak ilitum vanglo, lapen ajahak nangkedunde atum, halatum tame, halaso aning abang dolo. Lasi nelitum abang isi Karbi pu atum abang ke pate non nelitum hadak belek prekjam pen district pen vang pusitame, laso eviction pini pen ke chithi kepilo pu abang ilitum, bo la-an ining athak ke, sitame komat asong ma, komat a-council ma, komat a-EM ma, komat a-CM ma, pini pen ke PGR, VGR alongle ke jo hum ingkoi ke kapakreplo, hum dongkep ke pakreplo pu ansi nelitum ingkoi ni. Kali ma kalang? Lamchak nangpi ke apong apong Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta nangpisoplo, MP ta nangpisoplo, MLA atum ta nangpisoplo. Seta eviction lo. Eviction jodi netum sangse lake. Eviction lo, nangtum aphan ta nangchoroji, jongsi neli pini laso amanch mate laso stage pen si neli dak pulo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction thekchit pute ne Rahul Teron si first Tuliram Ronghang aphan ke chortom hop aphan alang aphan kurvang pajirji. Nelitum party song dhorom pipe seta Karbi atum, Karbi jongsi neli isi kopen chesong kopen laso PGR VGR ke chunvekji. Pichunvek nangpo. Dak ke mane laso PGR VGR pen pene political ade joinji, mane asong ade joinji lapen ke nangne. Nangnepo. Hei si reng nangji, Karbi atum ta jongsi ningkan pharo, ningkan suri, ove son do, ove thomkep, ove throkkep dun nangji pute, laso alongle abang ke prapjin pen eviction nangji. Eviction seti itum sang nangne. Ivi iphik bukla tame, neli ke chesongpo lapen kadokave nanglitum ta chesongpo. Laso alongle PGR VGR non bang laso bahar pen keche kebe kevang atum aphan si tharle thekthe pulo tangte, ilitum ke belek alam me chethan masi nangnelo. Jok asong japo ta Hemprek aphan ningjeri, jok asong japo ta Hemprek aphan ningjeri, jok political party ta Hemprek aphan ningjeri. First ke PGR VGR eviction tha. PGR VGR alongle aron re pen kedo alongle atum aphan tharle no, an lote Hemprek alam ningjelo. Akengkam chun, achak pen kepin sa angrup alam kaningje puke. Nanglitum kroiji ma? Nanglitum kroiji ma? Biko-an lo Karbi aphan nangkachongthui nanglang. Biko-an lo Karbi aphan nangkapiju nanglang. Lasi kadokave dak kedo arat lapen Karbi Anglong East West kedo lapen Dima Hasao Umrongso kedo Karbi aphan ta nene. Laso hoi pen si neli choningrilo. PGR, VGR ke lake tharle vek nangpo. Itum amuk hala bang athe aphan kelang selet bola mane. Ilitum ke aron dopo. Lasi neli non pen si nanglitum aphan choningrilo, malom halahai pine, halatum amen en pen jumeme junono labang pu nangne, sitame aron dokok apotsi, la aron pen bang nelitum tharle nang, lapen Karbi along kedo-an, dak ko-an ma aron re pen kedo atum an bang prapjin pen eviction nangpo. Eviction is the last solution. Eviction is the last. Lahai ilitum kachesong ma la sengkong nangji. Open dan neli pulo lapen non ta puja thot ko. Eviction pu abang ke only alam puchot, notice pichot ilitum kroi nangne. Pini pen ke eviction lo, pini pen ke hem patong pangchenglo, pu ansi ilitum kachesong ingtonpo. La-an ington nangpo. Eviction sati ilitum chesongpo nangjipo. Nanglitum rat ajakong do lapen nelitum ke nepran ta me chipi aphan nelitum ready lo. Political song le kapaphrang kali, Karbi si kapaphrang. Non lahai political danghor, ne political amen nelitum te same punang koklo. BJP, Congress, APHL, APHLC, ASDC le kaphrang ale. Itum Karbi si kamang kethek paphrang ma kali putha. Karbi si amang kethek paphrang ma kali putha. Lasi Karbi pu abang si chechinine nangji. Hala ke Congress, hala ke BJP, hala ke ASDC, hala ke APHLC, hala le kapithi nangji kali. Karbi tangte Karbi, nang-ong nangji sevet song dhorom kipu kepin pen, itum la Karbi pu abang si kaike le isi dotip nangji. Ade neli penang an apor aphrang neli cherlo bom ahut ta neli penang an bahar dam neli North East pen Kanyakumari anta neli damlaplo. Karbi pu ke la Karbi Anglong pen Dima Hasao anvetlo. Mane Chhattisgarh along ta Karbi arong dotang ho, Bihar along ta Karbi arong dotang ho, South along ta Karbi arong dotang ho, ada pa, West Bengal along ta Karbi arong dotang ho pu lake avelo. Ilitum ke khei so, lasi dak ilitum along ke lapen dak ilitum an ke special provision si nangkipi. Lasi Sixth Schedule pu ta bang nangkipi-nelo. Inglong aso aphan kacherai kom nangji adim pu abang si ilitum aphan nangpilo. Laso nangpidet anta ilitum abang ke non anta e-an van ta bang an chipi bom pote ilitum ke kosonlo. Lasi kadokave nanglitum aphan dak kedo-an pini ke kadokave ta isi ning aklong pensi nanglitum vanglo, methang methang tangka nelitum ajat ta nangpi-un-e same halaso nanglitum Karbi pu kachematha apot si dak nangchiyutum apot nanglitum aphan ta isi neli nangchoningri thu abang lahelo, laso ameng abang ke pini pangchenglo jutkok labang kalidet nangji, un-an ke ilitum chesong nangji lapen neli dak nanglitum rat angno si nangli chechakanglo, pini ke kachesong kali nelitum ke kecheng pen do nanglitum kachesong along si dothiplo, lapen NC Hills a-Karbi, Umrongso a-Karbi ke laso election si tik ke nelitum un-an ajo pherlo, arve arni tame, hajat te akesung chechak nangji tame nelitum chechakpo, last lamthe nangchipi tekanglo, Rahul Teron ke la-an si lamthe nangchechaklo, phatek tame jangji. Delhi amu ta chui, nepran tame netum chibi. Seta election abang ke klem bek nangpo lake. Jongsi laso election klemkle pulote ilitum ke Hemprek kangchir atum ta hem dojoi nanglo. Lasi labang emethang just pudamelo te lake isi chiki bisi anve. Just a single penny lake, only just a chichon ve. La-an anta ilitum pachun dekhe kote Hemprek kapikroi ke lake lamso kali. Lasi ilitum kachesong abang ingtong nangne, chesong bom nang. Si kadokave nanglitum aphan ta dak kedo-an ke itum Karbi angse, Karbi a-ok avi angse pulo. Lasi laso ahongjai pensi neli kadokave political party atum aphan ta isi choningrilo. Neli amen sunglo le setame major party aphan ta ne pupe seta kachesong atum along jongsi cherapdun thekthe pulote hala kachesong atum aphan ta aning pebotdunri. Nangli jongsi dun thekthe pulote dojoinon. Seta hala kachesong atum aphan aning aduk pidunri. Neli nening dukpik ani silong pen. Ba netum Karbi la-an anve doma. Amuk pi party ne pen pupo, amuk pi party ne pupo, netum party le kethi ale. Song le kethi kali netum. Netum khei si kethi, lasi laso khei kethi abang netum hajat pen netum ot thip nangji. Party lake pini la dolo pana bela chelar po setame Karbi ke pini ta nemen ta ne chelar un setame ne Karbi pu abang ne chelar un-elo. Ma nanglitum chelar un-e ma? Nangli Terang ako abang nangli ke Teron. Mo Chilot abang ke nangli ke Saha. Ali, bo kali mati. Mo nangmen chevang dui abang ke. Pini a Gogoi jang lahai kali. Pini kedo ta Teron lo, kereng ta Teron lo, kithi ta Teron lo, mo amen ta chevang ta Teron lo. Teron ne Karbi mati. Kali ma la? Lasi Karbi pu abang ke emethang along si netum chedothip nangji lapen neli laso ahongjai la karjap pensi neli chinidet. Nanglitum nangkacheto, nanglitum rat ajakong, nelitum chesong rapet pulote la hadak PGR, VGR ke hajar kesung na kenene, lake chunvekji. Pachunvek nanglo, pachun nangne. Pachun nangpo. Pachunvek nangpo. Ansose nangbar nangpo. Chunche tik chesong nangpo. Chesongji ma? Chesongjipo. Neli si achicho slogan hangpo, la nanglitum kadokave ta chunirilo, achicho nangli hangdun non. Neli no eviction, no rest, pote no rest pu nanglitum dun non. Dei, choklo ke? Choklo. Lasi ilitum la itum kam keklem along. Kam keklem achicho jakong, pote ini prung mujok titi, he? Dei, kali mana? Lasi kadokave dak kedo-an anta ilitum ke eviction aphansi lelo, Karbi alongle, dak itum share alongle, lasi labang le tharle vek nangpo. Lasi kadokave aphan ta choningri-lo, neli slogan nangpo, neli pini nangli pidun non dei. Choklo. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. PGR, VGR alongle tharle nangpo. Song Doron Chipu kapinpon Karbi Tangdeng, Karbi Karbi song pangtang nangma? Rat kachingrum pangtang nangma? Rat kachingrum pangtang nangma? Rat kachingrum pangtang nangma? No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. Eviction vek nangpo, eviction. Eviction nangpo kali. Kadokave ta pulo ke. Lasi neli nanglitum aphan kachingki lailo, lapen neli mo pen nanglitum ta thanlo, lapen neli nangchethanlo, neli Umrongso Karbi pusi nangli chethanlo. Si non kijutsi neli lamthe ingtonte pin pen, mate lamthe ingtonte ako isi nangchoningri tekang abang lahelo. Mo pen lam kapangcheng mate neli nanglitum aphan nangchoningrilo je, netum ke Karbi Anglong aphansi nepei nebo kachekamlo. Lasi nelitum hadak Dima Hasao mate non Umrongso netum kedodun a-Karbi atum ta non sungpik. Nelitum sungpik. Lasi nanglitum dak kadokave Karbi pu nangchinidun ta, pana mati nelitum alongle pherang atum ta hadak nelitum Karbi alongle pherang kedam angri phetang. Lasi halaso ta nanglitum tame nelitum along nangcherapdunpo pusi neli nangthelo. Lasi kadokave nanglitum aphan dak neli laso ahongjai pen nangchoningri kanglo, nelitum ta hadak Karbi kedodun asap vet. Lasi hadak kedo Karbi aphan ta nangkachinghon, nangkachingso pen nanglitum tame nangrapdun nangji. Athe nelitum ta pini penap pen le kedo adim kali, ako nelitum phisar phusar kedo adim pen si hadak do, lasi halaso alongle kapejokji aphan ta panam napdik jongsi kachesong mate chingki chethan nangji pu abangte, jakong bidi orang ke nanglitum Karbi Anglong arat alongsi do apotsi neli nanglitum aphan ta laso ahongjai pen nangchoningri kangdetlo, hadak ta nelitum along ta nangcherapdun nangji, nanglitum ta daito do. Nangcherapdunjipo? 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 Karbi tangte Karbi. Lasi pini neli nai karja pen belansi neli lamthe ingtonkonglo. Kurang do kardom.